Ajapova'ekue ta'angaryry ipyahumi aipytyvõ hag̃ua maymávape oñe'ẽkuaa porãvéva avañe'ẽ, ñamopotĩ hag̃ua guarani ñe'ẽ joparágui. Araka'eve upeichavévo anichéne ere aha atrata, ere aha ajerure, upéichante oje'e guaraníme. Anítei eréti avei arruinado, hekoviarã ere mante ikatupyry'ỹ. Erekuaa avei pitúvareko, arruñado viña ndaha'éi guarani. Sapy'ánte oime he'íva hikuái ajedivertise. Rehechápa ra'e ijypyjuvavýva upe ñe'ẽngáva? Guarani teete iporãiteve, ere avy'ase. Ndékena ere'ỹ ajehasátama, ere katu aha jeýtama. Ajerespeta avei ndaha'éi guarani. Péva oje'e avañe'ẽme katuetei añemboaje. Para ocuparme ya ndoje'éi guaraníme ajokupáma hag̃ua. Hekoviáramo ere ajapóma hag̃ua voi térã ajejokuáima hag̃ua voi. Ha mba'érepa ja'eva'erã aquello, taja'ékena popeno poro'o tuicha. Aleji avei ikatu ere porãve upéicha, aiporavo. Upéichaite oje'e guaraníme. Alguno, karaiñe'ẽme nde'íri alguien. Jopara ñe'ẽngára oipuru hikuái alguno oñe'ẽrõ guaraníme nañóiramo. Ani ere alguno, ere nañói. Ha upéicha remomba'eguasu katuete ne ñe'ẽ guaraníme. Amalisia, ikatúnte oime ra'e karaiñe'ẽme pe ñe'ẽngáva. Avañe'ẽme ereva'erã ajepoyhu térã ndajeroviái. Remomorãta kóicha avañe'ẽme. Eresérõ katu sospecho que eso no es así. Ereva'erã hi'ã chéve, chéverõ g̃uarã, chéverõ guare, ñaimo'ã chéve. Amalisia ndaha'éi guarani ñe'ẽ. Amanda. Ha'e che ndéve rejapova'erã. No es necesario buscar esa palabra en castellano tampoco, hay como decirla en guaraní. Che ha'e ndéve amígoicha. Te digo como amigo. Amigo avañe'ẽme he'ise angirũ. Che ha'e ndéve angirũicha. Mba'épa he'ise ankarga ndéve? Eresérõ te recomiendo erekuaa eñangarekóke térã ha'e ndéve. Anega. Yo niego. Mba'érepa nderéi ambotove? Mbotove avañe'ẽme he'ise negar. Oiméne rehendu ra'e ombohovái peteĩ tekove upéicha oñeporandu rire, Reñe'ẽkuaápa inglés-pe? Ahániri, antende porã katu. Antende guaraníme aikũmby. Leer no es alee en guaraní. Ikatu ere porãve ha reñe'ẽ porãve va'erã moñe'ẽ. Amoñe'ẽmbáma pe aranduka. Ndépa remoñe'ẽkuaápa guaraníme? Amoñe'ẽ pererĩ, pererĩ apena, no es apena alee. Mba'éichapa nde réra? Che réra hína Paco. Ha nde réra? Che réro Olivera hína. Che réro he'ise che apodo. Apodo ndaha'éi guarani ñe'ẽngáva avei. El guaraní es una de las lenguas más lindas en todo el mundo. Vale que todo paraguayo sepa cuidar de, de ese su tesoro. Eñangarekóke nde arandupy rehe. Eñangarekóke ne ñe'ẽ porã rehe.